Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí Ruáingga maa boinain, baf báiyain, onora beggún bála asó. Aziya Idor din, kúcir din. Aziya añára decór modé kurbanir Idore manaitam, decót accílam de thaimor modé oinno hálotor uore. Ehón añára Bangladecór refugee kemfor modé, yá zaibo oinno dec bidecór modé zará asó, oinno koumor Id mana eddóilla, añára Ruáingga koumor Id mana eddóilla óigiyoi. Kiyá Bangladecór refugee kemfor modé zará así, añára refugee life loiyóre de asé, refugee zindigi loi añárattú zibon gorá forer. Ar baárer decór modé zará asé, tará lori sori no farer, kiyólla añára koumottún passport nai, añárar koumottú honókkan aṭṭu oṭṭa nai de yíanolla añárar koum oinno koumottú zaga bozaga mozutor sáte acá zaba goitté muckil ói zagói. Tóile añára koum ún de asé aziya bout bosóror aziya hoctho faidde. Yá baade Bangladecór zobinor modé zará refugee óiye, 2017 óite loiyóre aziya 2025 foijjonto así. Aziya añára hon hálotor uore 8-9 bosór zibon guzara goijjí de, e zaga yíanor modé. Onora beggúne zani de hotá, decór modé ze kúci manaitam somaz loiyóre mocuwara gorí kurbainna gurur zobo dibor de asé thaim fáisala goríyóre, Id foribor thaim fáisala goríyóre, héndilla añára fuañijja aijja loiyóre Idor fore beraitám de hálot hín de asé añárattún, aziya añára refugee kemfor modé añárattún nai. Kiyá añára refugee boni giyói, decót accíl de zobin, decót accíl de farar modé añára táikkilám de héndilla gorí eçé tái no fari. Te yíano Allar húkum accíl añára koumor uore, endilla de asé 8-9 bosór, endilla hocthor zibon, beggún refugee boniyóre endilla hoctho gorá foré de zibon. Ar bidecót zará giyói tará bout bosóror aziya hoctho fadde. Incállah, dua añára mozlum koumore Allaye eddinor din Arkanor zobinor girós banaibó. Añára Arkanor zobinor modé eddinor din oinno oinno koume zeilla goríyóre kurbanor Idore mana, héilla goríyóre añárar Id kolar modé, añárar Idgar modé, añárar farar modé, añára onora beggúnor somazor modé asé, añára incállah dua eddinor din manaiyum. Allah taala de asé añárar eddinor din Idgah yíanor modé de asé, añárar Id gorá incállah dua. Kúcir dinor modé aziya añára Ruáingga koumottú ferecani uthá forer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.